na mwẹ. Wẹ kue dẹghe emwi ne imẹ dẹghe vbe owa na. Wọ o. Etiosa ma rrie owa. Ọ wa rrie inu ikpẹdẹ ne ọ khian dee na nian. A ma miẹn Etiosa, ọ ma rrie owa. Ọ gha dee ne ọ ba ẹre yo. Afianma fianma, a wẹ sotọ vbe owa. Wẹ miẹn ovbi uwẹ, ọ rrie inu ikpẹdẹ ne ọ khian, wẹ miẹn ọẹn. Gele ghe, I ma vbe rrie aro sotọ. Ra, te ọ ghi travel rrie ẹvbo ebo vbe ne ọ tae. Ẹvbo ebo. Ẹvbo ebo, erriọ ẹvbo ebo izia. Erriọ kẹ. Ẹvbo ebo, ẹ otọ ne emwa, ẹvbo ebo eko. Ne I gha emwi ni o, ne I dede a emwi ni o. Jesu ne ogie gba ru mwẹ mẹ, ẹ gie emwi wọn ọmọ. Ẹ o. Wẹ a na ru vberriọ hẹ, ovbi mẹ. Ah, ẹ sunu. Dẹrriọ, obọ ne ọ biẹ khu wẹ khu, ọ gba ye owa. Emwi ne sẹtin wọn ọmọ yi. Emwi sẹtin wọn ọmọ. Baba, baba. Wọ sunu yi. Vbọ khin, sa vbọ khin, vbọ sunu. Vbọ ru, vbọ khin. Etiosa. Vbọ sunu tae? Vbọ ru? Vbọ ru, tama mwẹ ne Etiosa ru. Ọ, de ne wẹ, de ne wẹ, wẹ ma na. Wẹ kua, wẹ kua. Ọba de ne wẹ ma nọ yi na. Nene wo. Ọtẹn mwẹ ba wẹ la ẹvbo ebo nẹ. Mẹ wa ro wọn ẹvbo na gbe bọ. Mẹ ghe iran te mwẹ wẹ fo mwẹ te, fo wẹ, fo wẹ tu, fo wẹ tu. Mẹ se vba ni, mẹ ghe ne obọ ye piri piri. Ana vbe khin na. Ẹmwẹ ne mu mẹ ghe wẹ ẹlo ọtuẹn nọ diọn. Ọtẹn mwẹ nọ diọn nọ khin. Ovbi e brother wẹ Etiosa. Ẹ wẹ Etiosa. I know brother, ọ ire, inu ma ire wa. Ọ wẹ vbene wa gu mẹ guan na, vbene wa rre ẹvbo ebo. Vbene wa rre ẹvbo ebo. Vbene wa gu ebo mudia. Ya pati. Ibẹ ma yi, ẹ kọ ya sọ yẹn wa. Nene, wa gia wẹ na la. Wa gia wẹ na la. Iyagaze, iyagaze. Owẹ khama ghi nẹ. Ọ sẹ mẹ na de na vba. Ọ vbe khama ruẹn ghẹ wẹ vbe mu ghẹ nẹ ruẹn ra? Ẹ o, mẹ. Ogie mwa, egu igha kpa, ọ i tu kẹ emu. Ma vbe wa nọkpa ma eva. I ma dẹ mẹ eso rrọọ ne ọ vbe mianmian rhunmwuda gbọsọ mianmian egbe. Na vbe miẹn eke na ye ẹre, ọ ya mwẹ lele a dee. Wa tọ kpẹ ogie mwa. Ẹ, yo wa. Erriọ nọ. Gẹ, gẹ, gẹ. Wẹ wo okhuo. Koyọ. Ọ wẹ a tie vbe iko na. Rhunmwuda ọnii, uwẹ gha rrie ogbe. Wẹ a khian nẹ. Ne iran rrie owa. Ya, ne iran rrie owa. Ọmọ. Kọ. Kọ. Ẹ o! Kọ. Anyway, we here. Iran wẹn yọ mẹ, iran wẹn ya da zẹ. Wẹ na wa si ẹre na, wẹ na wa ye wẹn, okhuo ya wẹ ghi ne buẹn. Ah. Ogie mwa, okhuo ya wẹ ghi ne buẹn. Ọtẹn mwẹ ni kherhe ọ ya mwẹ khian. Eni ya mẹ mu obọ rhunmwuda ẹre tie uwẹ. Ẹzọ kẹzọ wa wẹ rre ya mwẹ. Ne u kie kẹrri. Ọvbokhan re, ẹmwẹ ọvbokhan mu ohu ne ọ muẹn. U kie kẹrri. Ne u yẹn khuẹrre. Ọdiọn, eti khuẹrre nọ. Ọkpẹre ne I ke tie ruẹ ye ẹmwẹ na. Sokpan, u ma rẹn ye ẹmwẹ wẹ emwi. Rhunmwuda ẹmwẹ ne ọ kun akun yu ẹko. A ma gu ẹre hẹnmwẹ mẹ. Ogie mwa tọ kpẹre, ọmwa rhọkpa ẹbọ ọkhọ yọ mwẹ ẹko. I, vbene imẹ wa vbe sẹ na, Ọtẹn mwẹ ne kherhe na biẹ ẹmwẹ tata bọ. Ọ mu mwẹ rre ovbiẹ. Ọ gbugbe ye mwẹ hua. Ah, Enogie. Urhu yi ye gbuẹ egbe nẹ, Enogie ẹ gha rẹn yi wẹ ya gha rrie wọn. Ma họn, ẹ rhie wẹ nẹ, ne irẹn ne tuẹn Enogie gha kpa uhunmwu ghe wẹ. Ẹo, sokpan wẹ ka rhie ye gbe uwẹ, ye gbe uwẹ nẹ. Ma họn, I gha guẹ ni guan, ọnii winna mwẹ, zẹ yọ mwẹ re. Sokpan, vbe obọ vbe uwẹ, wẹ unu hin ẹguẹrre, ne u hẹ wẹ mwẹ zọ, ne u hẹ wẹ mwẹ mwẹ. Rhunmwuda ọnii, I ghi ọnii tama ruẹn nian. Ọmwa ke ọmwa vbe ẹvbo na vbe nọ sẹ, ne ọ ma mu egbe ne ọ ya rhie uyi mwẹ mẹ, ne ọ ma mu egbe ne ọ ya danmwehọ mwẹ, ọ ghi rhie ẹghẹ mẹ vbe ẹvbo. Vbene I ye ghe ruẹ na nian, I gu ẹguẹ nian. Kekẹre, ẹmwẹ na, ra ohu na, ne ọ rhie ru ẹko, mu ye otọ. Mu ye otọ, vbe imẹ ne ogie ghi gha nẹ wẹ, ne u mu ye otọ, u ghi mu ẹmwẹ na ye otọ. Vbene u ma na mu ye otọ, vbene u ma na mu ye otọ, orinmwẹ na, I gha ya ẹkun ẹn. Uwẹ ra, ẹmwẹ ne I khama ruẹn. Ogie mwa, a i ka wa mu ogie mwẹ sokpan, ọ wẹ wẹ ta ni. Ọvbokhan mwẹ yọ mwẹ ke. Ah, ovbi ọkhan gha tẹ ẹbọ ni mẹ. Ah, ogie mwa, wẹ vbe tọ mwẹ gbe vbọ. Ah. Baba, wẹ ke ta wa gbọn, ya gbọn. Ọ ma rẹn wẹ egbe gha na wẹ kpan ka. Mẹ te gha wẹ ke emwa gha rrie Eko. Ee nọ. Ije. Ba gbọn wọ. Awa. Ma sẹrriọ. Ma ne ghi je vbọ ye. Baba, iran mu egbe kpa vbe owa gha rrie iwinna. Ọ ga mwẹ mu mwẹ vbene a bu ogie ne ebo. Rhunmwuda iwinna ya mwẹ fẹfẹ, a i miẹn ẹrọ vbọ. Perfect work. Isi iwinna, ọ gha ghe mwẹ, wẹ ne I kpaegbe. U mẹ ya rrie owa. Kẹkan. Iye iwinna. Vberriọ. Emwa ni du igho mu, emwa ni du emwi viọ vbe iwinna na rẹn, a na rhie ukpo ba iran kpo. Mẹ nọ wẹ mẹ rhọkpa, ọ wẹ mẹ mu ẹkpo ni gha rrie owa ghẹ, I ma ghi ne a dẹghe, ne I ghẹ degbe I fi owẹ la idun ni, isi ni ma ji, I gha miẹn mwẹ vbe ọghe. Idoghẹ, a na ke miẹn ọ ke sẹ ẹdẹlẹ na ye. Ugie ọkhan nẹ, emwa khọ yan. Owa isi ni kpakpa, a rrie ọvbe, one hospital to another, one hospital to another. Igho ya fẹfẹ ni rre, I do mọmọ ba ẹre ya, I wa rre emwa na, a nini nọ ka mwa sẹ ma mọmọ. The last money wa withdraw. Ẹdẹ ghi gbe na wẹ ne I ya rrie iwinna, I vbe ghe iwinna ye, a na wẹ ne I rrie owa. A wẹ ne I gha rrie owa. Ẹ wa sẹ na. Ẹ miẹn egbe. Ẹ miẹn ya miẹn da, ẹ ya dee baba. Ẹyin mwẹ ra mwẹ je do ya tu ma ya. I dẹghe nẹ. Igbinna ediọn. Ẹ i dẹghe wẹ, u ru na ya. Igbinna ediọn wẹ ya fo nẹ, vbene I ya ghẹ ẹre. Igbinna ediọn lọghe ni, ọtẹn nọ diọn, ọ lọghe ni. Iye nọ! Ọ kakabọ gbe wa wa nene a yin wẹ, irẹn wẹ eghian, iran vbe winna na. Sokpan, eghian ma ne iran. Aguagua. Eghian ma ne iran. Sẹ na wa baba a na biẹ ọba. Agbọn wegbe o. Agbọn ne I wa ya. A mọ wo nian. Evbare rrọọ igho rẹ ẹkpo. Ẹvbo ne ọ ye sa ẹre ovbi Ogbijẹ, I mu aro Ogbijẹ, ọ ya rre. Ọ da ye ẹvbo dọ. Ne emwi na siti vbe ọkhunmwu ni vbe si ye egbe mwẹ, ne I ya rrie uko rrọọ. I gha ghẹ evba egbe mwẹ, igho rrọọ vbe ya dukun nẹ, ọ wa họn mwẹ ni gbe egbe mwẹ wa. Awa. Awa. I na mu aro ọrọ ghi jẹ. Awa, ẹzẹ te sunu da wẹ. Vbe egbe ne na wu miẹn ẹgue mẹ wan mẹ rre ukpu ye otọ. I gha vbe lọghọ ẹsẹrriọ. Ne ọ ya rẹn wẹ Alazi, ọ wu tile. Mẹ! Brother, I khuẹ nẹ. Na ji na, ọ na yi eguọghọ orhunmwu ọkpa, Ma ya fẹfẹfẹ ọmọ ikoko rọ. I mean, Osasiti, kodu nọ. Sokpan fi ma ikoko rọ. Ma ya fe ma vbe dia. Odekode ne ma vbe meeting ya sẹ. I wa vbiẹ fi egbe ua. I vbiẹ fi egbe ua. Mẹ. Ọma, wa ya gualọ emwi nọ re. Wa ya gualọ evbare nọ re. Rhunmwuda wẹ ne isi gha dia khẹ. Ọdọ ma vbe a ye. Ya gba mẹ sa. Eno ghi viẹ yi mwa. Hey! Wa ze. O mẹ wa do lẹgẹ vbe han na. Obọ da egbe o. Ghẹ ẹdẹ ne okpia wu, ẹdẹrriọ wu. Wẹ wu ya gbọn nẹ. Ọni mẹ. Wa, a rrie owa. U gha họn. U dẹghe mwẹ. A gha họn rre, gha rrie owa. Egberẹdiọn, u ye ru vbene u khare, a gha vba egbe. Vbọ vbe sunu odẹ? Ena mu ne ọ gu mwẹ diga ẹkẹ, ẹki okare. Ẹ na ẹki. Igho nẹ nọ ya, igho ne u rhie mẹ nẹ dẹ. Nẹ wẹ ne ọ wa gu mwẹ dẹ rre. Akpọnsa. Akpọnsa wa do wa wa wa. Uwẹ sẹ, uhunmwu ne u gie, ọ sẹ mwẹ obọ. I, ọnii nọ. Ọ sẹ mwẹ obọ. Wẹ. Ọnii nọ. Uwẹ wẹ, I gha te emwi te I muẹn sẹ. Ẹ vbe na bata nẹ. U kherhe egbe. U kherhe egbe. U khian gie egbe uhunmwu ni. Ẹ o, lare o. Da unu gbe ya ghe ọdafẹn mẹ. Okpia na khẹ, okpia na ye obọ kpa rua. Ẹ, okpia na ye obọ kpa sua. Awa. Ọvbokhan mwẹ tae nẹ. Erriọ nọ. Ọ khẹ tae nẹ. Ẹwu ma da ba. Ghe, wa eva, wa na ye kugbe, wa ye sẹ nẹ, a ye obọ mu. Rhunmwuda wẹ ikhiabọ, ẹ ta sẹ ne ọ yan rẹn. Uloko, uloko, erha gha gbe egbe, ughanmwa, ọ va ẹre. Erriọ vbe ye, ohuẹ ne ọ mu egbe ne ọ ya ye oha, ọ mu egbe ne ọ ya rrie isi da rẹn. Erriọ nọ. Wa! Erriọ ghi nọ ye. Sokpan, vbene uwẹ ye, I gha lọ wẹ sẹrriọ, u kpa ye ẹvbo na. U gbe emwi rhọkpa. U gbe fifiẹlẹ. I ma fi dọ. Mafidọ, wẹ wa kpa uwu werriẹ. U gu mwẹ a die owa. U do a lele mwẹ yan. Wa te wẹ. Ne u na te mwẹ nọ. De ọnii, I ya zobọ lu aro, ọ ya la eke ladian. I ma fi dọ, vbene I ye wẹ na, wa bẹghe iye wẹ. Ẹ mu ye na. Ẹ mu ye na. Ẹ mu ye na. Ma fi dọ. Ne u na te mwẹ, ẹ na do, I ya zobọ lu aro. I ma fi dọ, I wẹ ne a gu mwẹ a bẹghe iyeke wẹ. Ọna, ọna, iyọn na kpọkpọ na. Ọna, ẹ wẹ ya mwẹ te ọna. I ma fi dọ. Alasi, ẹ u miẹn na. Nọ ẹgbẹ kpigede. Iwe no la ya wa wa. Ẹgẹgẹ! Ọ wẹ ne u gha khian. Mẹ la hu wẹrẹ. Ẹ, ọ ma sa mẹ inu ta. Erriọ khae. I ma fi dọ. Vbene I ghe wẹ na, I wẹ ne u la ye owa mwẹ rre. Erriọ nọ nẹ. Ẹ, vbene u sẹ na, vbe ẹgbẹ na na. I ma fi dọ. I ma fi dọ. I ma fi dọ. Iya. I mu egbe. I ke bu adowa, I mu egbe. Egbe ọ na miẹn. I hia do a lọ muẹ. U mu egbe, u ye egbe khẹ mwẹ. Wẹ gu ghẹ, ne imẹ gu ghẹ. Ẹ nọ khian ye ẹvbo na. Wẹ. Eruọ. Ọ wẹ ne uwa gha khian. Ẹ jẹ kpẹgbe. Do a so wẹ ikpọmwa yọ, ye uwa mwẹ, ọmwa ne ọ do miẹn mwẹ. Ọ wẹ ne uwa khian. U ya rẹn wẹ te I mu egbe, ẹ na bu adowa, do tama wẹ, wẹ mu ade. Ọfọn khin, ọfẹn, ẹ o khin. Vbe ẹvbo na, vbe ẹvbo na. Wa hẹ, wa gbe wa hẹ. A miẹn egbe. U gbe fiẹlẹ, u miẹn emwi ru. U miẹn emwi ru. U na guọnọ. Ẹ na kẹ wẹ. Lare ni ara. Ọfẹn. Lare ni kuma ne. Lare, lare, lare. Ne u miẹn kene ya sẹ egbe vbọ. I ma fi dọ wa bu imẹ adowa. Ẹ ma ta. Ẹ vbe nọ miẹn ọre nọ. Vbe nọ miẹn ọre nọ. Vbe nọ miẹn ọre nọ. Wa ru, dọlegbe ni owẹ ra ka rẹ, Israẹl ya wa tie. I ma fi dọ ghi zẹdẹ rhie uyi. Nẹ, ọtiọnrẹn, nẹ ọtiọnrẹn. I ma. Owẹn rrie okun, owẹn rrie okun dee. Wa dẹghe ẹre nian, ghẹ ọtẹn mwẹ ghi Igbenediọn, mẹ ka si mwẹ ẹfẹn. Ẹ na vbe a dee, iran rhulẹ gbe unu uwa. Ne a lahọ, vbene ọ si mwẹ ẹfẹn na, wa ghẹ sẹ mwẹ ayọ, wa gha gba ọghe mwẹ khian, sokpan Igbenediọn kẹkẹ vbiẹ ẹre, ẹ ghi gbe ọ khian. Ovbi ẹghẹ Etiosa, ọ rre ẹvbo ebo nian, efa ọ khian la egbe. Ọ khian ye owẹ a die owa, egbe a werriẹ wẹ yẹ, wa ru emwi ne a ya fẹ mẹ. Efa khian la egbe ghẹ Etiosa. Ye erha gele miẹn wẹ, ẹhẹn, utukpu erhan ọ sẹ ogho, owẹn rhie ne ọ koko dee. Ọ gha ru uwẹ, ẹ i na erhunmwu na ke ya mu ẹsẹ mẹ. Eke ne ọ rhirhi a ye ofẹn gha sẹ evba, ya gu ẹkhọn mẹ. Ọ gha wan mẹ gie gha lọghọe, ọ gha rhie egbe kan vẹn, gie gha lọghọe. Emwi hia fẹ ọ gha la moto, gie gha lọghọe. Gie ye mwẹ mẹ a die owa. Ọna ẹkun do na uwa, ẹ ghi gha ye, wa wẹ mẹ, rhunmwuda wẹ Igbenediọn ọ lọghọ. Enogie atọkpọ ẹre, ọ atọkpọ ogie mwa. U gha ma nuẹn, rhie a ma nuẹn. Ọ wu nẹ mwẹ. Ma fi dan. Ọ atọkpọ ẹre. Oya. Wa wo. Ẹ ya ma. A rre nẹ ẹvbo nẹ baba, wa tọkpọ ẹre. Enogie, wa tọkpọ ẹre. Ọ gha ọghe ọtẹn mwẹ wa tie mwẹ wa ba. A wa wa. Dọghe Igbenediọn tie mwẹ ba. A wa. A wa wa. Rhunmwuda wẹ, ọtẹn mwẹ ne ọ diọn ne Igbenediọn. Ọ nọ lo mwẹ, ọ nọ ya mwẹ ki ta khuẹ vbe ẹvbo na. Ẹ na ghi tama rẹn wẹ, ẹmwẹ Charity. Ẹmwẹ ọyẹnmwẹ, ẹ na ghi a ye ohiẹn ẹkuẹn. Rhunmwuda wẹ, a gha vẹ nẹ, otọ a vẹ. Uwẹ yẹn yan mu mẹ na. A wa tọkpọ nọ. Hey! Uwẹ yẹn yan mu mẹ na nia. A wo ke wa tọkpọ. Vbene ọ ya rrọọ vbe ẹkhọ nọ. Rhunmwuda wẹ, eke a ru wẹ, I ha do gu ẹguan. Ọ gha tobọ ru ẹkhọ vbene erriọ ya ru ẹkhọ ẹre. Uwẹ ghi sẹ emwa ni. Ihe ne mu gu mwẹ guan vberriọ. A wa tọkpọ ẹre, ẹ do a wa. Uyi kuẹ, wa tọkpọ ẹre. Wa tọkpọ ẹre. Gba ẹguẹ. Wa hia rẹn mẹ vbe ẹvbo na. Enẹzọyi, I hu ẹre. Ikua na miẹn ọmi, ikua na miẹn ọmi vbọ. Vbọ ghi yi? Vbọ ra ọyi ne ẹgiata? Iye ni gu ẹre ni, wẹ vbe ọtuẹn, ẹzọ ni. I ma ghi wẹ, wẹ ne da. I ma ghi wẹ, uwẹ wẹ ẹzọ ni. Uwẹ. Enogie, wa tọkpọ ẹre, ọ gha ọghe ọtẹn mwẹ ni nọ. Mẹ, I yan ẹre dandandan, wẹ I sẹtin kue. Rhunmwuda wẹ, ne ọ ka gbe igbinna, ọ ka mu ẹzọ. Erha gele ọ gha ye. Uwẹ mẹ gha ye mẹ obọ ya. Ọ mẹ gha ye mẹ obọ. Vbene I wẹ nẹ, I gha wẹ. I gha wẹ. Enogie, wẹ sẹ. Wẹ sẹ, Enogie. Wa. Ladian! I wẹ kpa! Igbe ne u guan, vbe I gha guan, ọ na gha nene na mọ ye ọmọ obọ. Ẹ da, ẹ da ye ivie mu ugbo. Ebi yẹn wa worst na. Vbene u ta na. Ọtẹn mwẹ. Mẹ te vbe gha rẹn wẹẹ, vbene iran ya khian ne ọ wan, ya khian ọma, iran vbe a zẹ emwi eso obọ vbene ọ ye vbe eya. Ọmwa gha wẹ ke gbe ọvbokhan dẹ, ọ gha khian ne ọ wan ne ọ vbe a sẹ eso a, a gha biẹ nẹ vbe khian egbe ne ọ wan. Vbe a na miẹn wẹẹ ọ ghi rre ima, iran wa khian wa gbinna sẹ ẹdẹ uwu. Vbe ọ sunu? Brother, ne uwa tama wẹẹ, iran gha khian ne ọ wan nẹ, iran gha yin ebọ. Osanobua kpa ẹkan, ọ ghi yin emwi ne ọ khian kiekie ẹre. Yes, vbene u ta na. Wẹ nọ vbe ọta kpa. Sẹ ẹmwata ma wẹ. De emwi ne uwẹ yayi ighẹ ọ mobọ wa sunu ne baba vbe gbele di, ne iran gbinna ye na? Iran ka gba zẹ okhuo ọkpa sẹ a? Iran gbinna ye emwi rua. Wo ru ẹkpo iran eva, ọ ma gi iran tama agbọn, ọ ma gi iran ta ladian, ne iran gba gbinna banna. Levba sẹ evba, ọtiọnrẹn ighẹ Igbelediọn. Wẹ ghẹ ikun ẹbo gie vbe guọnọ ẹbọ. Ẹbo dan na ya rria, na ya mu ili ya rria. Egbe uwẹ tae na, egbe wa tẹzi ẹre sẹ. Oi, ne I khama. Ana wẹ na gele tae. Ana wẹ na gele tae. Baba ya ghi ba Igbelediọn otọ ne ọ mu ya dee na, te ti kua. Ẹ o, Igbẹwa. Mẹ ọ gbe ẹtin nẹ ivbi. Igbẹwa. Ọ bia ya Igbẹwa. Ọmọ, ọmọ, vbene I ye na, gi ma kpa. I gha ro ẹre, gi ma kpa na ya rrie. Enu aro. Ẹmwẹ ne I tama mwẹ na. Wẹ ọ ma hia fẹ ahọ. Wa yin piripiri. Wa vbe sẹ uwa gbe ọkhan mwẹ guan, ọkhan mwẹ wa vbe a i gun mwẹ gbe wẹ uyinmwẹ ni. Uyinmwẹ ọ ma gba. Ọ ma gba. Wa tọ. Wa tọ. La gie mwa la. Ọ yi ma sẹ khian. Enikaro na la. Ivbi ẹko ni te mwẹ ne wẹ, do khian ne u khian vbe ẹdọ. Ọkpaegbe. Ọkpaegbe. Ọta. Emwi zẹ ye ukhunmwu, ọ ma rre. A ma kpọ uhunmwu, ọ ma rrọọ. Wẹ vbe ọtuẹn, ehe ne uwa ya kọn ye egbe, a khian dee. Ọtuẹn ne ọ diọn re nọ, ne ọ ka nuẹn, ọ ke gha dia agbọn na, ọ gha ghi sunu sẹrriọ. Ọ gha ghi sunu sẹrriọ, ne ọ ghẹ na kha wẹ, u ye ẹre, u khian rhie ẹre nẹ. Wẹ na, ọ gha kẹ, wẹ vbe jọ ike, ne udu ẹre na ru, ne ọ na miẹn obọ ya ro ye ọtuẹn. Baba, ma tọ kpẹẹ ogie nọ. Emwi obọ vbọ ye ye ne ọ sunu na ma dẹdẹ kan mẹ ye igho. Ọ ma kan mwẹ, ọtiọnrẹn nọ, imẹ na ọmwa vbe ru wẹ, orhu eha gha gui, orhu eva gha gui, ne ọ gie a gha rre owa dọlọ, ẹ i mẹ ye, baba. La ogie nọ. Ne ogie wa tọ kpẹẹ, mẹ vbe okpokpo, vbene ọ khan mwẹ ye, ẹmwẹ ọkpa nọ ya i sua tata yọ, wẹ gu ọtuẹn ne ọdiọn khọn, sokpan ọtẹn mwẹ ne ọdiọn vbene ọ ya yin dama, ẹmwẹ ne ọ khẹke. Ọdiọn ẹre nọ, mẹ wa gele rẹn wẹ ọdiọn ẹre nọ. Sokpan ọtẹn mwẹ ne ọdiọn ni, ẹ i re ne wan mẹ ni rre ukpo otọ. Ẹ i nọ gba. Rhunmwuda wẹ a khuẹ vbe gele kẹ, ọ do a sa o. Ọ wa lọghọ mwẹ, lọghọ mwẹ, lọghọ mwẹ, ke do a sa o. Irẹn ghẹ ne I ta. Iran ne ọ rre do imian, I họn ẹn. Sokpan kevbe gha re ne ọ gha rrọọ ye vbene a kha yi na, ne u ghẹ tu uhunmwu mu vbe ẹre. Wẹ na mẹ, ọtẹn, iran eva khin, enọ rhie asunu ne iran, ighẹ hihi a khuo yo. Uhunmwu ra, mu ye otọ na nẹ, mu ye otọ na nẹ, ọ khẹke uwẹ. Mu ye otọ dọ mwẹ, mu ye otọ dọ mwẹ, ọ gha tama ne ọdiọn ni. Uhunmwu ra. Rhunmwuda ọnii, iran ne uwa rre do iran, I hẹ wẹ, I mu ye otọ. Ne uwa rre egbe. Ọ ra khuo, ọ ra khuo yọ. Iran. Enogie atọkpẹ, ọ ma ke ma te kpaegbe vbe aga o. Gha gian, gha gian, gha gian. Orhu yẹn rrọọ ni kẹ. Atọkpẹ. Aya. Ere, eu. Ana, de. Kọ yi. Ana, Etiosa. Mẹ nọ. Etiosa. Ma yi. Etiosa nọ ni bọkẹ. Abo wa gu eku ni ba e. Etiosa. Ma wẹ ne ma wa le ma fo. Isan ghẹ ibe a nọ rrọọ, ẹ ghi ma sẹ. Na wẹ, a wẹ na mu ọvbe yọ, ọ yi ma li oko wa ladian na. Vbọ sunu, vbọ sunu, vbọ sunu? Baba, a protocol tama mẹ dẹ. Etiosa. Ye emwi na tama, gia la owa, gia la owa. Etiosa rre, Etiosa. Etiosa! Etiosa! Te egbe wẹ mẹ, te egbe wẹ mẹ, wẹ ọkpa ne vbe te ima ya fẹfẹ, wẹ igho wẹ. A rre igho, a rre igho, ọna uhunmwu, ọna uhunmwu. A ma miẹn ne ọ miẹn kue wẹ irẹn rre igho. Agbọn hia uhunmwu ni, mẹ na vbe wan, ma mwẹ ẹmwẹ ne I ta yọ rhunmwuda wẹ ẹtẹ mwẹ gian mẹ. E director wa ta, ọ wẹ mẹ ọ rhie ne igho, ugbẹn asua mẹ ma ghi guan, ghi mẹ ọ rhie igho. I na wẹ mẹ ọ rhie igho. Ọ wẹ mẹ ọ rhie igho, ọ wẹ rhunmwuda wẹ mẹ assistant financial secretary, ọ wẹ mẹ ọ kie vbe owiẹ, mẹ ọ khuiẹ vbe ota. Igho i ke wi, ọ khẹke ne irẹn ghi mu obọ mwẹ igho la. I na wẹ ma rhie igho. Vbene I siẹn sẹ, vbene I ta sẹ, ọ wẹ ne I mu ọnii mwẹ obọ a ta. Iye o. I na do ghe owa ni ke dee. I ma rra dẹ vbe owa. I ma ho, emwi ẹvbo ma wu ye ọmwa odẹ. Ya i yi igho. Ẹ na ke winna isi winna na, ọ wẹ ne I mu ọnii mwẹ obọ ne iran ta. I viọ erha mwẹ, I viọ iye mwẹ. I viẹ ẹre, uwu eke na I viẹ ni. Ẹ ọvbokhan okhuo treasurer ma na wẹ irẹn ọ rhie igho. Wẹ ne irẹn viẹ, wẹ vbe ne I wa viẹ na, wẹ ọ wa gbe irẹn egbe. That igho ni, I i mwẹ obọ vbọ, ghẹ irẹn ọ rhie ẹre, obọ irẹn ni igho la. Egbe ma ya fẹrẹ ya ghe, egbe na wa gbọn ya. Ọ na gele kpa, ọ na rhie ne igho, ọ na mu ne igho ladian. Ma ya fẹrẹ a ghe egbe ma wa o. E director wẹ ne I mu ọnii mwẹ obọ a i ta. Ọvbokhan rẹn a tie olakpa nẹ, ọ rhunmwuda wẹ efẹn emwa imẹ ma biẹ irẹn. Ọ rhunmwuda wẹ I sẹtin ta wẹ I ma kere igho ni la, rhunmwuda wẹ mẹ ọ kie, mẹ ọ khuiẹ isi iwinna. A i treasurer kere mu igho ka ghi ma hẹn. I na wẹ I ma hẹn. Ọ wẹ ne I mu ọnii mwẹ obọ ne iran ta. Ne a ya gu amwa na sin, olakpa gu mwẹ mudia nẹ. A wẹ ne I la owa okotọ. I rinmwian. Wa la wowo. Eke ne I ke de su ebiebi. Ọ wẹ ne I mu ọnii mwẹ obọ ne iran ta. Ya wẹ ne I wa mu mudia nẹ. Baba, vbene mẹ ya, mẹ ghi ke emwi ne ọ sunu, ẹro eko, ọ ghi ro mu mẹ. A ma vbe ku eni vbe sẹ owa. Ne I rhie trouser kpa, ọ ne I rhie ẹwu ọkpa, erriọ I ya tie owa ye. Erriọ I wa ya do ya vbe ọmwa. Eo! Eghian mwẹ, iran ya, iran ru nẹ, iran ru nẹ rhunmwuda wẹ, ena ọ gha bọ mwẹ, ena ọ gha bọ, ena ọ gha bọ, wa de wa, wa ghẹ ọ gha bọ. Ọmwa ye ladian wẹ irẹn ọ rhie igho, a na ye vbe uwẹ rhie ẹre. Irẹn wẹ vbe imẹ, u ma rra dẹ. U rra mwẹ ọdọ ọmwa yi. U ma rra dẹ vbe imẹ, uwẹ rhie ẹre, irẹn sẹ vberriọ wẹ uwẹ rhie ẹre. Ẹ ọ gha bọ. Hell! Ifo. So, you still practice witchcraft over here? Huh? Gu mwẹ na ta gha zẹ nọ, gu mwẹ na ta gha zẹ, sokpan ọkpa nọ, ke ne a biẹ ne a miẹn egbe ọna dẹ, ne imẹ i wa mu dẹdẹ gbe ne u ra agbọn. Igho ni mọmọ ya rhie ẹvbo ebo vbe a ya ha. Vbe a ya ha igho na hẹ. Vbe a ke suẹn Osanobua. Vbe ima ke suẹn, vbe ima ke suẹn, vbe a na miẹn igho. Vbe a na miẹn, vbe a na miẹn, vbe a na miẹn o. Eo, vbe a na miẹn igho. Vbe a na miẹn igho, vbe a na miẹn. Vbe a la miẹn, vbe a la miẹn. Osanobua lele, wa lele egbe ju ma. Yo, se ibi ẹ, se ibi. Ẹwọ, imi ya. Osanobua ya. Mẹ igho ne u ya kha. Igho ne u ya kha. Wa mi igho rọ. Osanobua, Osanobua, Osanobua sẹ.